Bupati, nyan beuna bungkôh. Nyan pun bungkôh beuraya-raya bungkôh. Baru jiteubiet tanda tangan nyan. Arti jih nyan ka jeuet Perdana Menteri. Nyoe keu dasar tapeu-upgrade nyan. Malik Mahmud, Muzakir Manaf, nyan ka jeuet keu peunjajah baru uroe nyoe. Nyang meunan Teungku Bang Udin nyang jeuet lôn peukuat, peusingkat. Karena bunoe kon ka lôn jelaskan trép that. Ha, jadi meunyoe lôn panyang lom tu, ha, tasok lom peugah lom tu kan. Okey, kamoe Bang Udin. Okey, untuk sekilas, kamoe bacut Ustaz. Cuman, na pertanyaan lom, jeuet lôn tanyong lom. Tanyong, hana meudaleh. Asai kira-kira bèk rhot u yup. Lanjut, Bang Udin. Bak neukhe meunan lah, na tu. Nyang keu, jadi, dari segi nyan lôn ka lôn pahami lah, dari segi masalah nyang kadang-kadang lewat nyoe lah. Saat gobnyan, sebagai nyang tanggap lé geutanyoe si ketua panglima perang, ya. Jadi ka membangun saboh partai itu partai PA, karena lah, karena berkedok lah nyan nyang takalon nyoe ka berkedok sebagai bisnis. Peurayeuk droe keudroe. Lagèe takalon komen di bawah pun na keluhan berarti hana dari janda, hana itulông, hana meunulông lé janda-janda, hana lé aneuk-aneuk syuhada nyang hana terayomi, maksud hana memberi perlakuan yang baik kah? Nyan memang dari sudut pandangan kadang-kadang lé lah, untuk pemahaman lôn tuan. Tapi dari segi masa untuk bèk taboh keu penjajah lé lah, meunan peugah. Bèk taboh penjajah. Mungkin hana cocok untuk ureueng nyan duek sebagai ketua untuk bi Aceh kepada satu kemerdekaan ukeue. Jadi, tagantoe. Jadi, cok kesimpulan, soe nyang leubeh paih, tamita solusi. Ya, mam meunyoe tapeugah penjajah, ibarat peugah, alhamdulillah, inoe hat mantong udép. Mungkin hai sama-sama untuk droeneuh, presiden pih, tangian cit neupeugah perjuangan u luwa nanggroe kan. Ya, peugah perjuangan u luwa nanggroe, Australia, jak woe jih plueng noe plueng keudeh, hai kamoe kok brat meuhargai. Alhamdulillah lah, sampai inoe hat mantong seulamat lah peugah kan. Jadi, sama-sama berarti nyawöng tapeutaroh, bèk taboh nan penjajah, meunan. Bahkan Malik Mahmud, untuk wali nanggroe jinoe, soe angkat gobnyan. Dan nyang tulông perjuangan Hasan di Tiro awai, soe nyang tulông? Ayah gobnyan cit nyang angkat gobnyan. Keu meunan, ya, meunan. Hai meuseujih, meunyoe dari lôn lah, leubeh gèt bèk taboh penjajah, ya, tapeuleumbot bacut. Ya, jadi aneuk-aneuk muda jinoe hana dipandang tanyoe hana gèt, ya, meunan lah. Ya, bèk taboh penjajah. Jadi, Okey. Tamita solusi Bang Udin. Untuk Bang Udin. Nyang leubeh gèt. Nah, nyang Okey, nyan hana payah peuteun, tapeuteun 2 minit tu. Okey, jadi, gobnyan mantong bèk, nyang kata-kata bèk nyan, tapi peureulèe cit tapi penjelasan, tapi kai peuteun lé DMD. Okey, jadi, kiban Teungku Mafia. Droeneuh neupeugah beujujur nyang neuteupeue, nyang neudeungoe, karena droeneuh kon toe ngon para peutinggi GAM. Ilôn lôn tanyong saboh sagai, kan ka? Awaknyan barosa peue ipeubuet lam paya Aceh Trieng, Cik Ki. Seubeutôi jih peue phon inan kai meurundeng ineuk peugah damai, ci neujelaskan bacut Cik Ki, meutuah beujeulaih keu kamoe teuntara. Assalamualaikum. Göt. Super elegan. Nyan hana salah droeneuh duek sabe-sabe. Na peureulèe neutot apui lom. Lagak, lagak. Duek galak ku. Okey, nyan beutôi. Lheueh neutanyong, neujaweueb lom keudroe. Nyan sinan phon konspirasi phon. Lheueh ipoh Teungku Lah, lheueh ipoh Teungku Lah, ipoh teuntara panglima-panglima nyang beutôi-beutôi siap prang fisabilillah dan muprang beutôi-beutôi, kon plueng keunoe plueng keudeh. Baru kemudian, awaknyan ka direncanakan oleh para petinggi-petinggi Jakarta, nyoe gohlom terjadi tsunami, ya. Di sinan keuh dipeutreun lah tentara-tentara nyang dimiyueb Malik Mahmud, nyang setia kepada Malik Mahmud, nyang hana setia pada Malik Mahmud, nyoe disingkirkan mandum. Singkirkan. Di sinan lah dipeugöt sandiwara phon untuk ditunjukkan bahwa kekuatan tentara GAM ka meulemoh. Dipeugöt rekayasa. Karena panglima-panglima ka habéh syahid tu. Di sinan keuh, dikeuneuk peugöt perdamaian awai. Tapi hana maséh, karena le that teuntra peuninggal Wali, peuninggal Teungku Lah, le that teuntra mantong peuninggal Isa Daud, dimaté-maté di prang karena mantong dendam terhadap kurbannya Teungku Lah dan kurbannya Isa Daud. Maka hana berhasil lé pelaku nyan. Karena sebagai rupa bahwa nyan rekayasa yang paling menjijikkan. Nyan rekayasa yang paling menjijikkan di Cot Trieng, di Paya Cot Trieng nyan. Jadi, nyang keumeunan jawaban singkat, bèk that panjang, nyang ka beutôi that. Oke, nyan trang dan lôn na cit nyang bri informasi nyang sangat nyata watèe nyan, si Robert nan jih. Robert watèe nyan, kamoe di Australia telepon sayang that. Nyoe karena unsur dikeuneuk peugöt saboh rekayasa. Watèe nyan kamoe meuteupeue sinan. Tapi hana jeuet tapeugah nyan. Watèe nyan hana tatu'oh perbandingan kiban Malik Mahmud masa nyan. Hana tatu'oh. Walaupun kamoe saboh sisi, kamoe laén meuteupeue. Karena Teungku Lah geutelepon keudroe langsung keudéh u Australia. Peue geutelepon di Teungku Lah? Rekam laju. Geutelepon di Teungku Lah adalah peue geupeugah, nyoe uroe nyoe karena dibeudôh dari teuntra-teuntra baru nyang barokon memang gohlom tampil bahwa ikeuneuk gantoe geuh nyan jeuet keu panglima. Hana meudaleh keu nyan. Hana meudaleh. Tapi nyang tasayangkan keu nyan, nyoe bak tamuprang kon masalah gantoe panglima. Nyoe bak tamuprang lapangan adalah hana taturi toh lawan nyang teungoh tatunjukkan sorong senjata nyoe deungon toh lawan. Toh kawan, toh lawan. Jadi nyan geupeugah, kamoe seudeh meudeungoe. Nyan kamoe ho ju arah ceurita jih. Kamoe ho ju arah ceurita, kamoe kheun. Meunyoe meunan Teungku, neubeurangkat u Australia mantong. Minimal neupeuseulamat droe sebagai panglima. Peue jaweueb nyan? Gobnyan geumeudoa, geumunajah keu bak Allah. Gobnyan apabila singoh Aceh merdeka, jeuem 00 geumunajah beusyahid gobnyan. Ha, geumeusyahid gobnyan. Dan meunan cit, gobnyan sampai syahid akan han geutinggalkan nanggroe karena geusajan panglima seutia. Isinan keuh persoalan awal ka tapahami, tapi han tajeuet keu langsung. Han tajeuet keu langsung peue nyang teujadi. Ternyata setelah tapelajari terakhir, baru ternyata mandum beutôi. Malah lôn peugöt saboh, peue kheun, judul, Teuntra Wali versus Teuntra Malik Mahmud. Nyan ka lheueh lôn peugöt. Ka lheueh lôn peugöt. Tapi na nyang telepon-telepon, bèk cit neupeugöt meunan, nyang takhawatir tu teujadi perang cumbok jilid keudua. Nyan teujadi karena masyarakat ka jiteupeue nyan mandum. Ka jiteupeue. Tapi nyang gohlom jijeuet cok singkap. Karena pakon? Gohlom na peurintah negara lagèe droeneuh peugah-peugah. Maka lôn peugadôh lah versus nyan, lôn peugöt lah penjajahan baru MM. Nyan jeuet neusampaikan. Penjajahan baru MM, tapi bèk neuversus. Meunyoe neuversus, berarti ka lawan langsung. Nyoe lawan tatakot tu keu teuntra Malik walaupun hana le na cit. Karena sebahagian awaknyan mantong na cit ata nyan. Meunan lah makna jih. Jadi meunan Teungku Mafia nyang jeuet lôn sampaikan. Nyoe na kamoe ho kira-kira? Kamoe ho super elegan. Kem le teuka seumangat kadu. Oke, nyang laén tu. Bi nyoe jitunyok trok jaroe. Meunyoe peureulèe peugah haba tunyok jaroe, karena ka lheueh sigoe sapo. Oh, nyoe na Baidawi nyang ban ék, Baidawi. Jadi nyan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi meunoe Zaki kan? Ya. Inoe dampak nyang ka keuneuk peugah-peugah nyan kan adak jeuet kan neubi bukti beuna bermanfaat keu rakyat. Keu kamoe nyang rakyat-rakyat biasa. Bèk watèe takalon kan karu teumeunak sabe keuroro, roro, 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 tuha. Jadi kamoe nyang aneuk miet-aneuk miet nyoe meurasa malèe. Awai peujuangan tamuprang ngon udeb, inoe ka bak TikTok. Takalon ureueng ron, ureueng Nyan hanjeuet peutrép. Hanjeuet peutrép, kan? Nyan hanjeuet peutrép. Hanjeuet peutrép, hanjeuet peutrép. Oke, ulèe lah deungoe. Kon deh, kon bak tanyoe ikheun nyan, bak Malik Mahmud, bak Mesir Bana. Nyoe bak tanyoe ikheun nyan sama-sama korban. Buat hai lap. Oke, Peurantau, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, Syeki? Alhamdulillah. Na pertanyaan bacut. Jeuet? Jeuet. Jeuet, asai bèk rhot u yup, lanjut. Lanjut. Dari mulai phôn Perang Aceh. Ya. Mulai phôn Perang Aceh dengan Jawa, na lahé saboh bahasa bak anggota GAM bahwa sibak rukok teuk ka merdeka Aceh. Nyan jeuet peutanyaan, sibak rukok teuk nyan kiban muphom? Super elegan. Nyan jeuet tapeutheun siat. Ai, ka jeuet inan. Oke, nyan beutôi nyan. Nyan saboh sisi peureulèe lôn bri peunjelasan. Aci tôb lé mic Teungku Paranto. Ilôn nyang paih-paih ilôn hana lubuk hana jih. Karena tanyoe nyoe lôn ngon bansa ku hana masalah. Adak ngon Malik Mahmud lôn secara pribadi hana masalah. Adak ngon Muzakir Manaf lôn secara pribadi hana masalah. Tapi nyang meumasalah Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf adalah dengan perjuangan dan al khusus dengan tentera-tentera agam, tentera inong nyang dipeugasin lé awaknyan, nyang dipoh mental lé awaknyan, nyan masalah. Oke. Kembali bak pertanyaan Paranto. Nyoe keuh nyang lôn peugah Teungku Meutuah. Watèe nyan geutanyoe udeb that propaganda, karena hana era modern lagèe nyoe, nyang jeuet tatampilkan kiban keukuatan tanyoe nyang hana jeuet tasom-som. Watèe masa nyan, geutanyoe mantong tahapan perjuangan untuk membawa seumangat bansa Aceh nyoe untuk meulawan. Nyan Wali nyang geuterapkan nyan. Dan alhamdulillah tampil ateueh propaganda nyan, tampil ureueng peugöt perlawanan. Maka tentera nyoe mandum wilayah ka na, malah na 25 ribèe tentera ka ék teuh. Nyan akibat propaganda nyan. Dengan kalimat-kalimat sibak rukok teuk, siat teuk. Nyoe hana jan peue kheun, bu leuiet. Nyan mandum kata-kata propaganda. Maka di inoe han jeuet lé tapropaganda nyang lagèe nyan, ata hana tapeugah na. Nyoe nyang teungoh lôn main, lôn buka mindset di era modern, meunyoe hana, han jeuet tapeugah hana. Meunyoe hana keukuatan, han jeuet tapeugah hana keukuatan. Peue tujuan? Seumoga ureueng jeuet jipeugöt keukuatan. Meunyoe ka tapeugah hana keukuatan, ureueng tinggai preh-preh. Tinggai preh-preh. Jadi hana peureulèe peugöt keukuatan, haba keukuatan ka na. Jadi nyoe keuh di era modern nyoe, seumoga bansa Aceh bèk peugah ata hana. Bèk peubuet ka hana ék peubuet. Peubuet nyang ék tapeubuet. Peugah ata na. Jadi kondisi Aceh uroe nyoe nyang na nyang keuh pengkhianatan dan penjajahan. Nyan na. Nyan hana peugah hana, nyan na. Berarti peue nyang jeuet tapeubuet? Berarti teuntèe penjajah dan pengkhianatan nyan ilèe. Baru akan jeuet tapeubuet lom perjuangan Aceh Merdeka lagèe amanah Wali Teungku Hasan di Tiro dan lagèe heuet bansa Aceh. Jadi meunan Teungku Paranto. Na ka jeulaih kira? Lanjut. Oh, jadi sibak rukok teuk nyan keu peuseumangat. Meunan cit. Ya, beutôi. Propaganda itu. Perang propaganda. Oh, kon makna jih sibak rukok teuk nyan asli, sibak rukok teuk habéh rukok nyan. Oh, pane na rukok tiang listrik tapi Oke. Oke, nyan meunan lah kira-kira nyan nyang asli jih meunan. Kheun perang propaganda jih na limong boh perang. Perang propaganda, perang militer, senjata, perang ekonomi, lheueh nyan perang politik, saboh teuk peue bunoe. Kon jih limong boh nyan lah kan, limong boh perang. Seubeutôi jih nyang MoU Helsinki nyan jeuet tajadikan perang politik. Cuma bunoe ka lheueh lôn peugah, ternyata kon di politik ngon Jakarta, di politik ngon tentera. Nyan maka jeuet takheun awaknyan pengkhianat dan penjajah. Nyan beumeupat alasan tapeugah awaknyan penjajah dan pengkhianat. Nyan na kamoe Teungku Paranto, jeuet tabagi-bagi. Meunyoe hana meuho, sambung lom. Kamoe lé silapeh. Oke, ka, tôb mic lé. Nyoe tajuk nyang baru lom, Sambu Aceh. Nyang laén tu tunyok jaroe, apa kali sigoe lapo? Tunyok jaroe, siapa boleh apa-apa, tunyok lé jaroe. Assalamualaikum, Teungku Syeki. Waalaikumsalam. Oh, jadi meunoe Teungku Syeki. Nyoe lôn neuk bahas, lôn masalah gubernur, bukan masalah Aceh Merdeka tu. Jadi kamoe ka lheueh meuduek-duek ampa. Jadi meuneuk meuusong keu gubernur jadi Mualem. Jadi gobnyan hana wakil, meusti kiban tapeuék droeneuh keu wakil. Kiban ék siap droeneuh keu wakil Mualem. Nyan sang hana trim. Hana trim. Oke. Jadi Teungku Sambu Aceh, lôn ka lheueh peugah bunoe kon, hana neudeungoe droeneuh. Nyoe, hai lôn solusi kutanyong Teungku Syeki. Hai keu ka lôn peugah. Kamoe ka lheueh meuduek inoe saban sabe-sabe tim ses, ha. Ilôn ka lheueh peugah. Hana wakil. Tanyong ka awai lôn peugah. Peugah Syeki cocok sang keu wakil. Hana trip, hana trip, hana trip. Iya, ngon Teungku Syeki ya, Muayat. Hana trép ka Uyup. Uyup keudroe mah. Ngon Teungku Syeki lawan. Oke, jadi nyoe kemo apa? Bèk tu kira kemo ulok-ulok. Nyoe kemo tacegah bèk na teumeunak inoe ya tu. Karena lôn peucepat laju, nyang kira-kira hana layak lôn peutreun laju. Kon beungèh lôn, arah keu Sambo Aceh lôn hana beungèh. Karena ban geutanyoe nyang hana hubungan ngon lôn, kon ka ilham geuh nyan. Oke, lanjut. M Kasim, nyang ban ék. Lôn langsung pantau ureueng ék. Oke, M Kasim. Silakan M Kasim. Oke, kaji hidup dong. Tahu yang nak dengar. Yo jarang kena watèe. Bobok dia di atas ya. Oke, yang lain tunyok jaroe sigoe apa. Nyoe lakèe bah hana beungèh, até lôn peutreun meunan kon beungèh, beujeuet pelajaran. Karena nyoe digunakan cit di komal-komal lain. Meuhana jih paham lé Uyup. Nyoe mandum geutanyoe peugöt disiplin. Ya. Meunyoe na ureueng ék nyang na pro, kadang pro keu Mualem, tapeutreun nasihat, tatanyong peue alasan, peue pandangan jih sehingga jih dukung Mualem. Jadi, na alasan. Hana, lagèe bunoe ka galak lôn peugah. Meunyoe lagèe Sambo Aceh, kon jak peuroh-roh lôn. Sedangkan lôn cit ureueng kutinteung Panglima Dibang. Peue nyang lakèe lôn jok gaki? Ha, nyan kon hana tamong lakèe. Jadi, jeuet tapeutreun trép nyang urusan lagèe nyan. Meunyoe dipeugöt alasan-alasan lagèe Teungku bunoe, kon trép lôn peutreun. Trép lôn peutreun. Hana masalah lôn. Lôn ureueng hana masalah. Hana meusaji kon berarti lôn benci keu Muzakir Manaf. Ka lôn peugah, ilôn hana musoh ngon awaknyan. Cuman di lôn harôh lôn kembangkan solusi untuk Aceh nyoe lagèe peue nyang lôn sampaikan nyoe. Mudah-mudahan nyoe beu le ureueng ikot dan beu ureueng deungoe dan beu le ureueng jalankan. Tapi ketika na ureueng peutreun, silakan, hana meudaleh. Ah, meunan Teungku orang nyan. Nyoe download mantong, han jalan-jalan nyang sidroe teupeu. Aji peugah haba nyang laén. Halo, Syeki. Lanjut, Bang Udin, lanjut. Jadi kan, nyoe tiga ke payah neupeujeulaih cit masalah visi misi nyoe. Bèk watèe tamong ureueng hana muphom ka teumeunak. Ayub, keu meunan. Ya, betul. Tiga ke payah tapeujeulaih berarti visi misi tanyoe inoe peue, beu teupeue lé ureueng Ayub. Jadi ureueng-ureueng barô tamong, tiga ke untuk neupeujeulaih lé bacut dengan tingkat. Nyang hana jeulaih neutanyong, neutanyong. Bunoe ka lôn bri paparan, göt that jeulaih misi dan visi. Nyang hana jeulaih droe neutanyong. Ah, meunan jih, lanjut. Jadi nyang keu nyan berarti meutanyong nyang keu nyan. Hai Nabi, peue? Nyang neutanyong peue? Nyang neutanyong droe peue inoe? Visi misi, visi misi. Visi misi soe? Visi misi, hai tanyoe tapeugah lam forum nyoe. Nah. Rabbi. Alah, nyang maka jih kupeugah, nyoe kan lagèe-lagèe nyoe kan payah tayue duek Ayub ilèe, deungoe upah ilèe. Ka lheueh lôn peugah lagoe. Visi misi ék nyang rumiyoe, nyang keuh visi para pengkhianat dua boh M nyan. Apapun. Nyan. Kiban cara tapoh penjajahan barô nyan tapeugadôh di bumoe Aceh. Nyan barô jeuet tajalankan perjuangan. Meunyoe mantong na pengkhianat, na jeureuta tanyoe mantong. Tapeugah perjuangan, tetap na. Nyan ka lagak that, ya, pai ka lôn tuléh, penjajahan baru MM. Cuman hana jeuet tapeugöt misi tatuléh mandum-mandum. Ka tapeugah haba, ka tabri pengantar bunoe kon Teungku Bang Udin. Maka meunyoe gohlom jeulaih cit jeuet tanyong hana meudaleh. Oke, nyan ka bèrèh Teungku Bang Udin. Ya, nyan ka bèrèh, ka beutôi. Hai, lôn kalon yub. Jadi, mangat hukum nah. Lanjut, lanjut. Cuba lanjut. Oke, yang lain, yang lain lom. Jadi, Cik Ki, lôn tanyong tiga treuk. Droeneuh, jujur, Cik Ki. Berarti keu nyoe bak neukalon droeneuh gubernur geutanyoe ék jeulaih nyoe singoh, Cik Ki, seulaén kon si kumis. Pama tu payu makanan ya. Ji panyang maju tu. Tengok habis nyoe dia. Pajoh, pajoh mengenal Jeki. Betul. Pajoh, pajoh lé. Cukup beres nah, meugok-gok donya awak nyoe kheun ka. Bang Jeki luar biasa pemahaman tu. Habéh-habéh geucui. Pokok jih kan geucui, anco habéh geucui. Super elegan. Siprek. Elegan. Meusiprek tantra Mualem. Ha, nai doh tajok dum. Super elegan, ya kan? Ramé that takalon di yub kan teuntara-teuntara Mualem panas that, ya. Ya, teuntara Mualem panas keu Syeki. Nyang taping-taping yub dan teuntara-teuntara Mualem jiteunyok jaroe, ya. Jadi pertanyaan dari Teungku Mafia. Surya Dharma. Oke. Peue keuh ék mungkin göt, calon gubernur keuh selain Muzakir? Hana, hana göt. Lupan arah beuhana göt nyang laén pat tapiléh, pada tapiléh pengkhianat dan penjajah. Nyan meunyoe tajaweueb secara, peue kheun, secara perbandingan jih. Tapi nyang jelas, nyang ka iduek nyang hana göt. Nyang ka iduek nyang hana göt. Berarti meunyoe ukeue, meunyoe seb kriteria nyang lôn sampaikan nyan, na kemungkinan jeuet. Maybe yes, maybe no kheun. Mungkin ya, mungkin tidak. Tapi meunyoe nyang ka, nyan ka lôn peugah cit kon mandum nyan. Nyan ureuëng peukaya droe, kheun, terutama nyang Doktor Jenny dan Muzakir Manaf ka lôn peugah, nyan keuh phon pak luak Aceh di miyueb kepemimpinan awaknyan. Nyang laén na perubahan lah bacut. Lagée Bati Irwandi, nyan masa nyan göt bacut. Lumayan, lumayan watée masa Irwandi deungon Muhammad Nazar. Tapi nyang lheueh nyan di Muzakir Manaf ngon Doktor Ji, pak luak. Di Jakarta nyoe hana lé seugan bansa Aceh meusipadé bli dan. Kana pakon? Sidroe panglima prang jeuet keu aneuk buah RI, lheueh nyan jak mohon-mohon droe jih beumeunang, bék lé jak peuék bendera, bék lé na merdeka. Nyoe keuh nyang pak luak watée nyan. Maka lôn peugah nyan adalah pengkhianat dan penjajah baru. Nyan na jeulaih. Teungku Mafia? Lah, super elegan Jeki. Game lagi tu. Oke. Soe nyang laén, tunyok jaroe nyang Bang Ik, Rimba Raya, Rimba saja. Assalamualaikum, Syeki. Waalaikumsalam. Ka jeuet cit, bék teupeuék Mualem kan, soe nyang ka deuh laén, dan kamoe pih deungon pantô-pantô gohlom na deuh laén. Nyan soe tanyoe lé? Nyoe, Teungku Azhar? Teungku Azhar dari Batee, Negeri. Oh, ma beuh. Lôn nyoe droe kiban cocok man Muzakir Manaf? Ka ilôn dari jameun hana cocok nyan. Cuma laén gohlom deuh. Oh. Oh, ma, rab, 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 waduh. Waduh, tu, ramai hana. Oke. Jadi, meunyoe nyang laén le that bansa Aceh nyang carông-carông. Nyang kon pengkhianat dan penjajah Teungku Azhar. Tinggai preh mantong. Tinggai preh. Bék sagai neuanggap ureuëng Aceh nyan tok Muzakir Manaf. Bék neuanggap nyan peujuang tok Muzakir Manaf. Bék neuanggap teuntra tok Muzakir Manaf. Justru Muzakir Manaf nyan keuh panglima plueng. Panglima nyang hana lam prang nyan. Nyoe harôh neupaham droe. Beuneupeue ureuëng droeneuh. Bék neuanggap nyan uroe nyoe nyang hana neubangga-bangga, neupeumaop-peumaop nyan. Kon nyan. Nyan uroe nyoe memang raseuki ék dipeungeut bansa. Karena dianggap deungon teujadi tsunami nyan, berpeluanglah barangkapeue jipeugah-peugah di awaknyan, tujuan jih untuk bék karu-karu lé di Aceh. Nyan keuh awaknyan nyang peureulée peugah. Tapi nyan mandum langkah-langkah yang dilakukan adalah sangat mengganggu dan bertentangan dengan konstitusi pada perjuangan Aceh Merdeka. Peue nyang Wali Teungku Hasan di Tiro deklarasikan. Meunan Teungku Hasan. Na paih lom, ya? Na laén lom? Kan, waktu jih meunoe nyang ka deuh, waktu jih nyang ka deuh nyoe kan, meunyo tapeugah keu masalah Aceh Merdeka, uroe nyoe siat lé ka peuket piôh kan. Tapi ada piléh keu. Jadi bunoe ka lheueh lôn jaweueb, bunoe ka lheueh lôn peugah. Karena meunoe kan, Syeki. Ya. Meunyo lambat, ya kan, sistem kecamatan di malam awaknyan, sistem kabupaten di malam awaknyan mandum. Nyoe nyang peureulée tajaga. Oke. Awak-awak nyan peuduek mandum beunteuk jadi jih. Ka beutôi, hana meudaleh. Iji meunoe, iji nyoe meuneupahami. Ilikot nyan teuk na, ka peugah Muhammad Nazar na, Nasir Jamil na, HRD na, Prof Darni na. Nyan teuk watèe ka jeuet keu calon jih na watèe 3 buleuen teuk. Buleuen 8, buleuen 9, buleuen 10, buleuen 11 baru. 3 buleuen jih. 3 buleuen nyan kon siuroe. Oh, masalah ka ipeukong yoh, bah ipeukong jih keudeh. Nyoe tu, nyoe ka teungoh tabi peuneurangan aju. Ipeukong tu watèe troh bak suara kon awaknyan tu meunyoe ka ipahami bansa tu. Hana peue khawatir nyan. Nyang penting nyoe teungoh tamong lam LC nyoe adalah nyoe saboh geurakan untuk meuhadang peunjajah dan peungkhianat untuk jeuet keu gubunur dan peue kheun, tingkat gubunur lé. Nyoe ALC khusus nyoe. Khusus nyoe. Lôn bi peunjelasan peuneurangan tiep uroe Tuhan. Ha, tiep uroe Tuhan. Ha, seumoga bansa Aceh nyoe beumuphom. Seumoga Aceh ukeue beujroh. Sikureueng-kureueng jih bèk sampai dikalon di bansa laén, terutama bansa Indonesia dan bansa luwa Indonesia, baik Malaysia dan bèk sidroe sosok gubunur Aceh mantong ureueng bangai meuteugom terpilih. Sedangkan yang terkenal bansa Aceh adalah bansa yang carông-carông lagoena, yang beuhe-beuhe lagoena. Nyang sempat I Muzakir Manaf terpilih, hana tatuho plueng di Malée, hana tatuho lôk ju. Nyan meunyoe dipidato bisa teubiet ngieng. Nyan meunyoe peugah haba dua-dui, maka meuulang-ulang ho topik ho dayah. Nyan akan meuulang-ulang nyan, nyan saboh. Nyang keudua, meunyoe sempat nyan teujadi, ho neuplueng tanyoe, peue dikheun gob? Eh, peugah carông-carông lagoena ureueng Aceh. Nyan gubunur teupiléh. Ha? Ureueng nyang paleng bangai di Aceh nyan teupiléh. Berarti dianggap bansa Aceh bangai cit nyoe. Nyoe keuh teungoh lôn bi peuneurangan. Seumoga beu ék tapeuseulamat nyan ilée. Nyoe ék nyoe tapeuseulamat, otomatis merdeka-merdeka akan na keulayi. Meunyoe nyoe han ék tapeuseulamat, maka merdeka-merdeka hana pat cok lé. Nyang meunan kira-kira. Lanjut. Oke, Syeki, neupeutreun julông, neukhém lé tiga peukara, neupeutreun julông. Nyang bèk neuyue bak lôn. Nyoe nyan ayu, awai kupeutreun. Ha, kukhém jih, khém droe nilai, baru kukhém lôn, meunyoe na ingin lôn khém. Oke, yang lain tu. Ujong pulo kan, Pak, ini, ha? Assalamualaikum, Teungku Syeki. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ujong pulo, ujong pulo. Ilôn hana meleset lom lagèe haba tapeugah ureueng nyan, nah, aman droen ka dua dah. Abang ayah lom, abang ayang. Oh, ni Teungku Syeki. Lôn hana meleset lom, na teuingat nyoe tapeugah haba awai. Sehat. Lôn teuingat dah. Na dua droe ureueng peugah haba, kosong. Ya, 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 beres. Saya kata, ya, kaju. Lôn nyoe rimba. Ka beutôi rimba, ya. Dia nasihat, nasihat, ureueng tanyong likot droe, na soe peugah haba. Na ureueng laén, ureueng laén tu, ya. Ya. Hana masalah lôn. Meunoe Teungku Syeki, ha. Lôn teuingat dah watèe tapeugah haba awai. Na teuingat ni droeneuh. Bèk neupeugah ilèe, neupeugah ilèe, meunyo hana neupeugah peue tinggai. Ilèe pih neupeugah peue nyang neupeugah, baru untuk, oh, nyoe geuh. Ramé tadi. Oh, dah. Kau bèk kan teuga dia. Nah, hai berarti watèe tapeugah masalah boikot, boikot partai, ban pajoh ureueng-ureueng di kandang masalah partai. Ka rhot u. Hana mau tahu. Rhot u baju, rhot u nyan, nyan pertanyaan. Alah. Oke, laén soe lom. Ya, kira-kira meuhana nyambung, u yub neutreun neudeungoe. Bunoe kon peue kupeugah, peue seubab jeuet keu meunoe, peue seubab jeuet keu meudeh. Ha, ka meunan? Ha, oke. Soe laén lom. Nyan ka rab poh 12. Jadi poh 12 nanti pas takeulileng, tabergeria bak komal-komal laén. Nyoe komal nyoe ka seb dari poh 8, poh 7:30, nyoe ka rab poh 12. 4 jeuem ka jeuet lah, 5 jeuem. Ha, oke, nyoe sampai poh 12. Nyoe tapeuék ureueng laén lé sigoe nyang lakèe ék, nyoe na kosong dua boh. Nyang ka lôn peuteun-peuteun asai hana lakèe treun droe bah tinggai lé na. Ha, jadi soe nyang lakèe ék, lôn eu lé, nyoe ka le that bak antri, payah tuléh ap ilom. Payah tuléh ap. Jadi, até ka ék bukan peue. Ha, bah. Jadi, lôn eu lé ureueng lakèe-lakèe ék, lakèe-lakèe ék, lakèe-lakèe ék, ramé. Ha, dinoe ci tuléh ap. Ha, ap. Oh, apa Aceh Ronaldo ap. Ya lagèe apa ramé. Hana teutusoe cok tu. Ha. Nyan syarat jih top mic. Ha, nyang agak bertahan ya tu. Nyan syarat Khairul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan, nyan. Nyan, Nuri. Abi Syeki. Turi. Ha, turi. Ha. Peue mantong na keupiah-keupiah, kirém keupiah lé meunyoe peugah turi. Oke, lanjut. Ni, bèk lakèe, Abi Syeki. Kirém keupiah. Ah, Teungku Khairul, Tommy. Tommy, Tommy laén, laén Tommy mandum. Ya, oke. Jadi, nyoe pertanyaan saboh dari Mister Aceh Ronaldo. Apa yang Abi Syeki inginkan untuk Aceh ke depan di 2024? Yang Abi Syeki inginkan. Nyoe pertanyaan. Nyan toh. Untuk pemimpin yang cocok untuk masa depan Aceh. Oke. Padahai nyoe jijaweueb lé ureueng nyang ateueh nyang ka trép that bunoe 4 jeuem. Santai, santai, diam. Biar aku tanya sama. Nyan apa? Oi. Ilèe, ilèe, lôn na trép inoe, 2 menit sagai. Lôn peugah haba ngon Abi Syeki sagai. Oke, oke, ka jeuet. Ukeue, nyoe deungoe. Dan nyang laén leukam laju, meunyoe tanyoe tasok lom hana trép beutôi 2 menit tok. Jadi, kemudian ukeue lôn peugah, nyang bèk tapiléh sitingkat gubernur ilèe. Meunyoe bupati, bunoe ka lôn peugah, lôn peupré, lôn peulonggar bacut. Asai na sosok dari KPA, PA, meusti na sosok bupati dipiléh meunyoe na sosok nyang göt, nyan hana tahalang. Sebetul jih lam PA pun hana tahalang ketika yang ditawarkan betul-betul sosok göt. Tapi meunyoe menyangkut dengan gubernur, nyang lôn peugah bunoe, nyang bèk tabi dukungan kali nyoe, lagèe Muzakir Manaf. Karena nyan hana layak. Tapi meunyoe nyang laén, ketika na pemimpin-pemimpin, calon-calon jih nyang layak, nyan mungkin jeuet tabi dukungan. Lagèe meusti jih Muhammad Nazar, peue kheun, peue Nasir Jamil, Teungku Nur, peue kheun, Prof Darni. Dan nyan na lôn deungoe lom, malah Bang Wandi na keuneuk ék cit lôn deungoe. Na ék Bang Wandi lom. Tapi lôn yakin sang gobnyan hana, karena mantong meusangkot ngon huköm. Tapi soe teupeue, ha, kira-kira meunyoe ureueng-ureueng lagèe nyan, meunyoe nyang laén kon gohlom teupeue, na HRD lom. Mungkin nyan sosok-sosok, meunurot lôn, nyan ka jeuet tapiléh salah sidroe. Meunan Teungku Apa Aceh. Oke, oke, oke. Yang kedua, pertanyaan yang kedua, rekam ya. Ha? Pertanyaan yang kedua. Peue lom? Apa jabatan Abi Syeki sebelum merdeka Aceh? Apa jabatan Abi Syeki sebelum merdeka Aceh, sebelum teken MoU Helsinki? Dan nyang keulhèe, pakon Abi Syeki beungèh that keu Muzakir Manaf? Ha, cit tulông jelaskan ya. Oh, ma, phon watèe neutanyong peue jabatan, lôn bansa Aceh, lôn kon panglima, kon peutinggi GAM. Tapi lôn na sebagai bansa Aceh nyang ikut dalam perjuangan dari 1978. Nyan keuh jabatan lôn. Lôn pernah tinggai di Australia, ya kan? Lôn pernah tinggai di Aceh. Lôn pernah tinggai di luwa Aceh. Mandum selama 1978 lôn terlibat dalam memperjuangkan Aceh Merdeka. Ha, peran bermacam-macam di sinan. Na mita nyoe, na mita jih, na dukung nyoe, na dukung jih, nyan ka kasih. Nyang keudua, pakon kemudian benci that keu Muzakir Manaf. Lôn kon benci secara pribadi keu Muzakir Manaf. Karena lôn ngon Muzakir Manaf ngon lôn hana urusan. Tapi nyang lôn sampaikan nyoe teuntang sosok Muzakir Manaf nyoe nyang ateueh nama profesi jih Panglima GAM. Nyoe hana layak untuk jeuet keu gubernur, karena ka pernah tajok wakil gubernur dan gubernur Doktor Jenny hana mampu menjalankan masalah kepentingan Aceh, menyelesaikan Aceh dengan RI. Oke? Maka nyang keu dasar, kon karena benci pribadi, tapi kita ingin tapeuseulamat ateueh nama panglimanya. Panglima GAM nyan bèk sampai lagèe manok, bèk manok potong jih. Bèk sampai lagèe manok potong ketika tamong lam sistem. Nyang lôn inginkan Muzakir Manaf nyoe jeuet sebagai panglima lagèe SOT umpama jih, tapi kembali kepada garis perjuangan Aceh Merdeka atau menjadi sebagai kekuatan kontrol ateueh kebijakan pemerintahan nyang na di Aceh. Bèk jak tamong droe lam sistem. Karena meunyoe tamong droe lam sistem, ka lheueh takalon. Lagèe manok potong ju, meuteukui hana peugah-peugah haba. Sampai uroe hana peugah haba. Peue mantong nyang teujadi di Aceh. Na jeulaih apa Aceh? Jeulaih, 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 jeulaih. Super elegan. Ya, meunyoe menurut. Coba, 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 coba. Buka kirém keupiah, bèk lheueh tanyong keupiah na kirém. Kirém keupiah lé. Santai, tenang, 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 tenang. Ha. Okey, ka jeuet. Nyoe tenang-tenang kau dulu. Hék gob jaweueb. Lanjut. Hana, hana, kumayang ngon Teungku Aceh, hana meudeh. Kasih nyang kali puai keunong jawaban. Okey, nyang laén soe lom? Teungku Khairul. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ureueng chik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan aduen-aduen mandum, semoga ureueng lôn sehat-sehat mandum. Jadi meunoe, Teungku Syeki. Jadi pasca lheueh perdamaian geutanyoe ka padum thon, ka mungkin karab 15 thon. 19 thon. Karab 20 thon kan. Ma, nyoe karab 20 beutôi, lanjut. Ya. Jadi nanggroe Aceh geutanyoe nyoe peue mantong na harapan untuk tatarik pulang dari negara Indonesia, ataupun memang geutanyoe taikot Indonesia ju keudeh. Ka, ya, nyang pertama ayat dan selanjut jih. Karena takalon meunoe, setelah Wali Hasan Tiro almarhum, sang hana sosok lagèe gobnyan lé. Tusaah nyoe hana dong ukeue kiban kan? Karena nyang peureulèe taneuk peugah jinoe, untuk geutanyoe tareubot saboh negara berdaulat, nakeuh geutanyoe harus diakui lé nanggroe luwa secara de jure, de facto tanyoe kana nanggroe. Kana nanggroe, kana negara, kana wilayah. Tapi secara de jure tanyoe harus diakui lé nanggroe luwa. Lagèe almarhum Hasan Tiro jameun, gobnyan nakeuh sosok ureueng nyang carông bak diplomasi. Gobnyan sidroe ilmuwan, sidroe ureueng jak sikula, sidroe tokoh nyang diakui oleh dunia internasional. Sementara untuk jinoe, hana deuh takalon nyang sosok nyan. Jadi, soe panutan geutanyoe jinoe untuk kiban tapeugah, untuk taikuti selanjut jih setelah Wali Hasan Tiro? Mungkin nan mantong pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe payah peutheun siat. Jadi meunoe deungoe, beutôi nyang Aaron peugah nyan. Ha, cuma payah lôn peulurus. Masalah de jure, de facto, ya kan? Hukum dan wilayah, ya kan? Nyan geutanyoe dari watèe Wali mantong hana lom na de facto dan de jure, hana. Teutap tanyoe ka itamong lam NKRI. Cuman Wali ingin berjuang untuk melahirkan saboh pengakuan de facto. Dan Wali ingin berjuang untuk mengakukan secara hukum internasional. Tapi sampai woe Wali u akhirat, Aceh gohlom na de facto, gohlom na de jure. Apalagi dengan lahirnya saboh penyerahan perjuangan Wali Teungku Hasan Tiro di dalam bentuk surat MoU Helsinki. Jadi nyoe payah lôn peulurus nyang saboh. Bèk enteuk tanyoe sabe anggap Aceh ka merdeka, Aceh ka na daulat. Hana, nyan Aceh disebut bahagian daripada NKRI. Nyan harus lôn paham bacut. Nyan secara ilmuwan keudroe nyoe. Oke? Ya. Yang kedua, masalah soe peue na sosok laén. Uroe nyoe untuk tapeugöt lagèe Wali leubeh na ureueng sosok, tapi gohlom mampu tampil karena mantong meusangkut paut deungon penyerahan Aceh dalam MoU Helsinki nyan. Karena nyoe ka era berbeda. Watèe masa Wali, ya masa Wali ka selesai. Berarti selesai MoU Helsinki. Nyan dub Wali taanggap ka sekaliber dunia, tapi justru bak ending jih peutamong lom Aceh lam NKRI. Nah, jadi artinya nyan perjuangan kon ka berhasil nyan. Perjuangan nyan gagal, Teungku Khairul. Malah gagal total. Malah perjuangan 1976 menghasilkan pengkhianatan dan penjajahan baru. Nyang meunan, Teungku Khairul. Lanjut. Ya, terima kasih. Mungkin meunan pencerahan bacut. Oke. Jadi, maka oleh sebab nyan, lôn peugah bunoe ka panyang, maka lôn peutheun droe basiat, lôn peutheun, karena nyan hana masalah, peureulèe na pencerahan, penjelasan secara pola nyang ka modern. Bèk lé ta pola ortodok pungo, ata hana tapeugah hana. Cuman ka lheueh lôn peugah bunoe, pakon taseubut tanyoe secara de facto bahwa Aceh nyoe na wilayah, Beutôi Aceh wilayah Aceh. Tapi dikheun Indonesia nyan kon wilayah negara Aceh. Tapi Aceh jeuet keu wilayah bahagian daripada Indonesia. Nyoe harôh lôn bri penjelasan nyang beutôi. Karena le that ureueng peugah, "Oh, geutanyoe saboh negara nyang merdeka," nyan bahasa. Ya kan? Hana teungku. 1949 geutanyoe ka tapeutamong droe daripada NKRI. Ka tapeutamong droe tu. Wali Teungku Hasan di Tiro, salah sidroe tokoh terhebat ureueng Aceh di masa nyan, maka geugeurak kembali. Yang tasayangkan, di saat ending itu akan tercapai de facto dan de jure bunoe, dikhianati oleh Peuté Malik Mahmud dan sebagainya. Nyoe keuh lôn peugah, saboh fase terburuk sejak na perjuangan nyoe keuh fase nyoe. Karena di saat kana ending, di saat tokoh-tokoh dunia ka itamong u Aceh, sedangkan kita untuk tahadirkan tokoh dunia hana mudah. Hana mudah jih. Harus na agenda-agenda berulang-ulang. Tapi dengan cara Allah terjadi tsunami, maka lahir, hadirlah tokoh-tokoh dunia dan presiden dunia, malah tokoh PBB nyan, Kofi Annan malah, dan Presiden Bill Clinton tu. Nyan saboh-saboh nanggroe ka troh presiden raya lagoena nyan, nyan buk tanda-tanda geutanyoe ka ikeuneuk peugöt persidangan antara RI dengan perjuangan Aceh Merdeka. Tasayang that-that, maka dicok Peuté Si Malik ngon Muzakir Manaf dan rakan-rakan nyan, maka dipeutamong lom Aceh siap bersama NKRI dengan surat laju. Nyan MoU Helsinki dengan surat. Sedangkan watèe masa duek beureh hanya dengan lisan, kon dengan tulisan. Maka watèe masa duek beureh jeuet geubeurontak kembali. Maka dasar nyan keuh Wali Teungku Hasan jeuet geubeurontak lom. Karena masa nyan mantong ilegal. Mantong ilegal tajok Aceh nyoe lam Indonesia. Tapi yang tasayangkan uroe nyoe, dipeugöt surat, disaksikan oleh Eropa. Ha, bahwa Aceh kembali lam NKRI. Nyoe keuh dasar lôn peugah, saboh pengkhianatan yang sangat luar biasa. Nyoe maka uroe nyoe peuék grade lom. Awaknyan ka jeuet keu penjajahan baru. Beujeuet keu sejarah hitam nyoe, penjajahan baru. Meunan Teungku Khairul. Nyoe ka peureulèe cit tapi penjelasan baju teungku-teungku. Lanjut. Ya, lôn lanjut bacut. Jadi, menurut takalon, negara Indonesia jinoe nyoe teungoh diambang kehancuran ekonomi. Jadi, meunyoe ta-analisa dan takalon dari pengamat-pengamat dari bidang masing-masing, Indonesia nyoe hana keuh saboh kebanggaan, baik dari pendidikan, dari agama, dari budaya, ekonomi dan sebagainya. Jadi, peue persiapan geutanyoe sebagai Aceh bila mana Indonesia nyan saboh saat hanteuk akan chaos, akan hancô? Peu kheueh na persiapan geutanyoe untuk tadong keudroe teuh? Ka lheueh. Ya. Hana, Teungku, nyang na persiapan perang Cumbok jilid kedua. Nyan akan na. Nyoe, nyan diserahkan Aceh, mesti dipeugöt penyerahan kekuasaan ke Aceh, sayang that bangsa Aceh, ngon mereka kan, 100% plus. 100% plus. Nyan heuet that mereka. Ya jok hana payah talakée kana hancô Indonesia keudroe peue segala macam. Weueh ikalon ureuëng Aceh nyoe göt that meuheuet mereka. Ipeugöt yue surat penyerahan kekuasaan. Peue nyang teujadi persiapan jih muprang sama keudroe-droe. Nyoe nyang akan teujadi. Nyan keuh. Tapi untuk sambot negara mereka nyan hana. Apalagi tak peujuang. Tak peujuang, tamuprang luar biasa lom. Nyoe akan teujadi. Karena geutanyoe uroe nyoe na penjajahan baru nyoe keuh nyang teungoh bermeueuforia untuk na berpotensi perang Cumbok jilid kedua. Nyoe meunan Teungku Khairul. Ya. Ka jeuet Teungku Syeki, terima kasih ateueh pencerahan. Mungkin na ureuëng laén nyang neuk tamong. Nyan, terima kasih. Hai, nyan meunurot Teungku Syeki. Jadi, biar ni aman mandum. Syeki. Syeki. Ya. Na pertanyaan lôn, Bang.